Palabras esenciales. Sí, sí, no, no, tal vez, tal vez. Hola, hola, adiós, adiós, bienvenido, bienvenido. Hoy, hoy, ayer, ayer, mañana, mañana, mediodía, mediodía, mañana, mañana, tarde, tarde, noche, noche, cuándo, cuándo, dónde, dónde, qué, qué, por qué, por qué, cómo, cómo, cuánto, cuánto, cuántos, cuántos, ahora, ahora, antes, antes, después, alto, alto, arriba, arriba, abajo, abajo, perdón, perdón, disculpe, disculpe, gracias, gracias, igualmente, igualmente,
Hasta luego. Hasta luego. Hasta mañana. Hasta mañana. Por favor. Por favor. Muchas gracias. Muchas gracias. De nada. De nada. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Me llamo Juan. Me llamo Juan. Palabras esenciales. Sí. Sí. No. No. Tal vez. Tal vez. Hola. Hola. Adiós. Adiós. Bienvenido. Bienvenido. Hoy. Hoy. Ayer. Ayer. Mañana. Mañana. Mediodía. Mediodía. Mañana. Mañana. Tarde. Tarde. Noche. Noche. ¿Cuándo? ¿Cuándo? ¿Dónde? ¿Dónde? ¿Qué? ¿Qué? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Cómo? ¿Cómo? ¿Cuánto? ¿Cuánto? ¿Cuántos? ¿Cuántos? Ahora. Ahora. Antes. Antes. Después.
alto, alto, arriba, arriba, abajo, abajo, perdón, perdón, disculpe, disculpe, gracias, gracias, igualmente, igualmente, hasta luego, hasta luego, hasta mañana, hasta mañana, por favor, por favor, muchas gracias, muchas gracias, de nada, de nada. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Me llamo Juan. Me llamo Juan.